angka dolok, marhajinjang di atas ni angka robean. Dos do hasuhuton di rohangku, sajadi tingki manang manang dosa. Ida ma, jongjong do Ibana di bagasan ni dolok i, manudusi hajadian. Desa ini, satu desa yang sudah ratusan tahun memproduksi besi, pandai besi, pande bosi, panopa bosi, tarbarita do sian Sitampurung on, sitopa bosi. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam, sesuai dengan waktu tonton Bapak, Ibu, saudara-saudara. Hari ini, Minggu, tanggal 9 Juli 2023, Palito na Metmet di HKBP Dolok Nauli, Resort Dolok Nauli, Distrik 16, Humbang Habinsaran. Horas ma di hita saluhutna, selamat hari Minggu ma di hita. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, ini baru saja selesai acara ibadah Minggu di Gereja HKBP Dolok Nauli, Resort Dolok Nauli, di Desa Sitampurung, Kecamatan Siborongborong. Horas di hamu angka inang. Horas angka amang. Nah, hamu angka penonton na di parserahan, na di pangarantoan, di sude sandok portibi on. Nari ma tarugi bahen sara-sara ni alaman. On ma hami na di bona pasogit pasahat hami tu hamuna na di parserahan. Hamuna angka na sian luat, hamuna sian luat Sitampurung on. Desa Sitampurung ini terkenal juga ke berbagai belahan dunia. Ala di Sitampurung on, aha do tahe na terkenal sian Sitampurung on? Panopa giring-giring. Adong do hamu nuaeng na dison on tongon pengusaha i? Dia ma hamu nuaeng panopa giring-giring? Hamuna? Oh, laos manggadis giring-giring hamuna? Hamuna angka penonton na di parserahan, na di pangarantoan. Atik boha ndang margiring-giring dope garejamuna, ro hamu tu Sitampurung on dengan berbagai model dan ukuran juga harga tersedia di Sitampurung giring-giring, soarana malliting dohot mallatang. Desa Dolok Nauli, Sitampurung, Kecamatan Siborongborong. Antong di hamuna par-Sitampurung on, mardangka ma hariara, marurat ma jabi-jabi. Gabe ma angka na niula ni partani, na niula ni pargiring-giring pe manjadi. Ternyata dari HKBP Dolok Nauli juga banyak penonton setia di channel Palito na Metmet, termasuk ma inang on. Boru aha ma inang? Boru Pasaribu. Boru Pasaribu. Saya sangat senang nonton YouTube. Boleh disapa, boleh disapa para penontonnya. Silakan, mau ada sesuatu mau disampaikan, silakan. Semoga giring-giring dari Sitampurung. Sitampurung Dolok Nauli semakin lancar dan naik harga gitu. Amin. Terima kasih. Sitampurung. Huta Sitampurung, Dolok Nauli. On ma tarbarita do huta on sitopa bosi, sitopa giring-giring. Lonceng gereja. Nah, bagi saudara-saudara kami, gereja manapun Anda, di parserahan, angka na di pangarantoan, bila gereja Bapak Ibu saudara-saudara belum memiliki lonceng gereja, mari datang ke Desa Sitampurung di Dolok Nauli, Kecamatan Siborongborong. Tersedia giring-giring, lonceng gereja dengan berbagai ukuran, songon i do dohot harga. Adong do hamu sintuanta na dison on pengusaha giring-giring? Sude do hamuna? Bah, oh ya. Nah, amang ini, amang Sintua Saut Lubis juga ini adalah pengrajin pembuat lonceng gereja giring-giring. Boha do kesanmuna, amang? Parlangku ni giring-giring i, doras do manang songon dia? Silakan, ada yang mau disampaikan? Na boi hupaboa hami, ba, ndang apala doras, alai sai adong ma. Sai adong ma ate. Tu dia ma na gumodang, sian luat dia ma na gumodang manuhor giring-giring sian luat on? Rata-rata nuaeng tu Pekanbaru ma. Pekanbaru. Alai nga sude luat be Indonesia on. Nunga be, nunga be ate. Sabang sahat tu Merauke. Olo, iya. Hira mulai na denggan ma sian huta on Sitopa Bosi. Adong do boi ingot hamuna, nga mulai sian ompungku inna rupani. Ua marratus taon ate. Bapak, Ibu, saudara-saudara penonton, satu desa yang sudah ratusan tahun memproduksi, atau pengrajin besi, pandai besi, Sitopa Bosi, i ma luat Sitampurung, Desa Dolok Nauli on. Nunga ratus taon hape, ianggo huta on naung umboto manopa bosi. Jadi angka bosi na tinopa ni asing i giring-giring, angka dia ma dope? Angka aha ma diproduksi? Alat-alat pertanian juga diproduksi dari desa ini. Alat-alat perkebunan, termasuk ma angka lungku, rogo, garpu, babat, egret, iya, dodos, dohot cangkul adong. Cangkul apalagi. Nah, alani i angka petani, para perkebunan, boleh memesan alat-alat tani untuk mendukung proses pengolahan tanah masih tersedia di Sitampurung ini. Tajom-tajom do angka na niasa, na nitopa ni parsitampurung on. Soara ni giring-giring i pe malliting do tongtong. Nah, Bapak Ibu Saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, inilah pertemuan kami bincang bersama remaja Naposo Bulung HKBP Dolok Nauli, Resort Dolok Nauli, Distrik 16, Humbang Habinsaran. Kaula muda, generasi gereja yang kita harapkan akan meneruskan pelayanan-pelayanan di gereja HKBP sampai nantinya Kristus datang. Mereka setia dan taat mengisi acara ibadah Minggu seperti hari ini, Minggu tanggal 9 Juli 2023. Mereka mengisi nyanyian koor pada acara Minggu hari ini. Piga hali ma hamu latihan di bagasan saminggu? Satu kali. Ari-ari aha ma i? Malam Minggu. Sude marminggu. Toho do i nai? Ndang adong be na so marminggu. Adong dope ate. Nah, bagaimana? Adong do angka donganmuna kaula muda na tinggal di huta on na losok dope rohana marminggu? Adong. Aha do mambaen hira-hira nasida ndang pola tertarik marminggu? Kemalasan. Malas, melos, malos, mosok, laos masuak. Nah, ia, ia hamuna, aha do mambaen hamu gabe sai olo marminggu? Ndang malas. Jiwa semangat. Tetap diperkuat. Supaya jangan terlambat. Karena kita harus tepat. Ya, baik. Hamuna nuaeng dison, angka mahasiswa ma hamu, angka guru. Angka guru. Angka parsikola ma hamu sude ate? Parsikola di SMP, SMA? SMA. O, antong angka naposo dope hamu ate, alana angka parsikola dope hamu, antong. Habang ma siburuk, songgop ma tu bona ni pitola. Ba, las ma roha ni angka gurumu, ala malo-malo hamu angka parsikola. Ala angka naposo dope hamuna, angka doli-doli, angka anak boru, nampuna natua-tua, orang tua natoras. Tinaba ma hau toras, baen sopo di robean. Molo burju hamu marnatoras, sai dapot muda do parsaulian dohot panggabean. Amin. Baik, ada yang mau menyampaikan pesan untuk penonton kaula muda di seluruh dunia ini? Oke, paete jo, andorang so i. Hamuna angka penonton, tarlumobi angka pangaranto ni luat Sitampurung, Dolok Nauli, Siborongborong, Humbang sekitarnya. Taida do nuaeng dison angka ibotonta on, na ringgas marminggu, marende koor. Ai huhut nang jo tahe. Nga adong piga pasang seragammuna, baju seragammu? Ndang adong dope. Amang tahe. Nah, penonton, hamu angka amang, angka na di pangarantoan, tulang, namboru, iboto, simatua, angka ompung. Non ni angka ibotonta on ni. Husungkun nasida nga piga seragamna, ndang nanggo piga, memang ndang adong. Ala na so adong do seragam nasida, tabereng ma, gabe marragam-ragam ma. Ala na so adong dope seragamna, gabe marragam-ragam ma. Adong na balabu, adong na hinuk, adong na birong, adong na bontar, son ma sude, sahali mamangke ma on sude. Alani i. Dan Palito na Metmet juga siap mewartakan, mengabarkan pelayanan-pelayanan di gereja, kaula muda, remaja, naposo bulung, kaum bapak, kaum ina, di mana pun. Horas! Horas!